Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulillahi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayırlı günler. Allah subhanahu teala hayırlı turmuşlar nasip etsin. Murazalarımızdan Allah subhanahu teala kabul edip tiyişli ecir sevaplarını verip özünün rızalığına eriştirsin hemmemizin de. Bir günde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri bilen kabristan'a barıp dua kılgan vakitte dua kılgandan soň benim de bir katı kardeşlerimni, dostlarımni ko'resim keladi. Yani dostlarımni ko'resim kela, onlar bilan uchrashasım keladi. Sahabelerine ayta. Ya Rasulullah dediler şu vakitte. Biz senin dostların tugilmini, biz senin kardeşlerin tugilmi dediler. Yok, siz benim sahabelerimdi. Kardeşlerim ondan soň Mindən soň, men bu dünyadan ketgenden soň keleşekler, meni ko'rmagan ravishda bulganlar. Onlar meni ko'rmagan ravishda meni yaratib, benim sünnetime iyerip, benim sünnetimni tirgizuvchilardi. Vallahi de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta, onlar kütü benim Havzun Nebi'ge kelirler, Havzul Kevser'ge. Kıyamet meydanında kelgende Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin havuzu yani kuli çoşanda kelip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün mübarek kolu bilen su içirgenini biliriz. Buna şunda kütüleri bilen kelirlerdi. Şol vakitte aytır bizdi. Bular kimler deyip sırağa açtı. Feriştelerin de aytırlar ayta turgan bilgilengenler aytırlar. Bular senin ümmetin. Lakin aralarında şu yüzleri nurlu bulmaganlar bulurdu. Men olar bilan uchrashacakmın diye dostlarım bilendi. Ol dostlarımni qayan tanırsın, neşik bilirsin sen ya Resulullah. Bek Müslümanlar köp bulgandan soň men olarni tanırmın diye. Mesela bir kişi kütüğü bulganda, eğer bir kişinin kütüğü var ise mesela, bir kişinin kütüğü var ise, atları var ise, yoki özünün atlarını kütüğe çıkarıp jiberdiyse, onun mangayı ak bulgan, tuyaklары ak bulgan bilgileri var iken özünün atları yoki sıyırları ulanı tanımaz mı diye öz hocası özünün şu sıyırların, atların, tiriklerini. Tanır elbette diler. Şu an göre men de onlarını tanırmın diye. Havzul Kevser'de yani Havzul Nebi yanına kelgen vakitte onlar gelirlerdi. Lakin aralarında şu kütü bulup gelirlerdi diye. Aralarında şundayları bulur, mangayları hem ayaklarından, kullarından nur bulmaz. Nindi nurlar degende mangaydan, yüzlerden, kullardan, ayaklardan nindi nurlar degende taharet alıp namaz kılgan nurlar. Secdege mangayını tiregen şul appap bulup nur bulup yaltırap durur diye. Taharet algan vakitte tegen kullarga tegen şu urunlar, şu sular tegen urunlar bütünüsü appaq bulup yaktırıp, nur bulup yaktırıp durur. Ayakları da şulay yok. Diz başları da şulay yok diye. Hem indi men onlarni şundan tanırmın. Aralarında şundayları bulmaz diye. Bular kimlersin deyip sorarmın diye. Şul vakitte aytırlar, bular da senin ümmetinden ya Resulullah deyip aytırlar feriştelerin de ayta turgan zatlar. Bilmem kimler, Allah subhanahu teala özü bilgilegenler. Bular da senin ümmetinden, lakin bular senin sünnetini nık tutmadılar. Bular bid'atlerge kirdiler. Bular senin sünnetini bir adaşu yağına alıp gittiler deyip aytırlardı. Şol vakitte olağı kızmından deyip men olarni qo'rman, olarga hiç bir tağam bir yutum su kaptırmam diye Havzun Nebi'den. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünnetin tutuşular. Yani ol bulmağını görmüşler işte. Kur'an'dagini işitip, Allah subhanahu teala'nın sözlerine kulak salıp, Allah subhanahu teala'ga ibadet kılıp, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ni görmez, sahabelerini görmez derecede, tabiğinler, galimlerini görmez derecedeki şu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünnetini tutup barışılar. Şular turunda Allah'a şükür kıyamet ve aldından bulgan bizning qavmga, bizning to'qimga qarata aytilgan so'zlar. Ular menim do'stlarimdi. Menim sünnetimni tutgan, sünnetimni tirgizgan. Birgina sünnetimni tirgizsa da, birgina sünnetimga yopishsa da, ular menim bilan birga. Men ularga Kevser'de, Havzul Kevser'den, Havzul Nebi'den, özümün kolum bilen alarga suların işirimindi. Hem
Шул ук вакытта минем белән бергә булырлар ди. Аллаһына рәхмәте. Инде изгелекләр кылабыз. Аллаһ Субханаһу Тәала изгелекләребезне кабул итсен. Изгелекләр дигәндә нәрсә соң ул изгелек дигәндә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәте. Нәрсә соң ул сөннәт? Сөннәт диләр дә шуны аңлап бетерә алмыйлар. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм дөньяда Аллаһ Тәала кушканча тәртипле булып, bütün jаны, тәне, акылы, фикере белән гаиләсендә, җәмгыятьтә, көнкүреш тормышта нинди рәвештә тәртипле яшәп күрсәткән булса, гыйбадәттә шул иң беренче әлбәттә, гыйбадәтләрне ничек тәртипле итеп күрсәтеп калдырган булса, менә шушы сөннәт дип атала. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтен без каян беләбез? Аның сүзләрен безгә китереп җиткерделәр бүгенге көндә галимнәр. Кайсы фигъли, кайсы каули, кайсы тәкрари. Үч төрле сөннәте бар. Берсе ул эшләп күрсәткән, берсен әйтеп калдырган, берсен инде ул әйтмәгәндә, тәкъдим дә әйтмәгән, ләкин үзе һәр вакытта эшләгән, яки анарга сорау белән килгәндә дәшмәгән, җылмаеп калган, ләкин шунарга каршы чыкмаган. Сахабалар нәрсә сорасалар, берәр әйбер эшләсәләр, шуны күреп каршы чыкмаган. Ягъни бу да инде теге дәшмичә риза булган дигәнлекне белдерә торган шушы үч төрле сөннәте бар. Көндәлек тормышта Аллаһ Тәгаләгә карата, олыларга, кешеләргә карата, шулай ук гаиләсенә карата, хатыннарына карата, шушы тормышка карата, сәүдә эшләре булсын, көндәлек эшләре булсын, хәтта иртән йокыдан уянып китеп кич йокларга ятканча кадәр яшәгән рәвеше, тормышы тәртипле булып яшәгән, тәртипкә өйрәтеп калдырган менә шушы сөннәте. Әлбәттә, кайбер кешеләр теге бер өлешен алмакчы булалар, икенче өлешен генә алалар, бер өлешен алып икенче өлешен калдырырга тырышалар, күрә торып. Мондый чиракта бу кешеләр әгәр дә бер сөннәтен алып та икенчесен үти ала торган сөннәтен ташладылар исә, бу әлбәттә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең ачуына дучар булыр, Хавзул Кәүсәргә, Хавзул Нәбигә якын китерттермәс. Куыр, улагыгыз дияр. Ничек без тырышабыз? Булдыра алганча. Ла юкаллифуллаху нафсан илля вусаха. Аллаһ Субханаһу Тәала сез күтәрә алмаслык йөкләми үстегезгә ди Аллаһ Тәала Куръани Кәримдә. Сөннәттән булсын, фарыздан булсын, башкасыннан булсын. Фарызларны, ваҗибларны билгеләгән, күтәрә алырлык. Бер ай менә ураза, фарыз уразасы бар. Күтәрә алырлык, Аллаһка шөкер. Кем дә күтәрә алмый Куръани Кәримдә әйтә. Бу йөкне. Авырыйсыз икән, сәфәрдә икәнсез, башкасы икән, куеп тор. Аннан соң тотарсың. Тота алмыйсың икән, фидиясен бирерсең. Фидияне бирерлек хәлең юк икән, сиңа үзеңә фитраларын китереп бирерләр калган мөмин мөселманнар ди. Һәр бер очракта шундый нине билгеләгән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәте каян беләбез, кайсы ничә, кайда җыелды ул дигәндә, әлбәттә аны Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә тагын бер хадисендә, сахабалар белән утырган вакытта, шул вакытта Салман әл-Фариси дигән олы сахабадан булган, Әбу Бәкр Сиддиқның иң якын дусларыннан булган, Әбу Бәкр Сиддиқтан соң мәгънәви рәвештә теге тормышта Захири яктан, тышкы яктан тормышны алып бара торган Умар ибн Хаттаб халиф булып калса да, мәгънәви яктан, рухани яктан Салман Фариси Әбу Бәкрнең бүтән руханиятен алып калган кеше. Шул вакытта минем сөннәтемнең кичкенә генә бер өлешен алып шуны дәвамлы тотса да, минем белән бергә җәннәттә булыр ди. Араларыннан бер никадәр вакыттан соң, минем вафатымнан соң ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, берәү килеп чыгачак, минем сөннәтемне туплаячак, таркалып биткән булачак ди сөннәтем ди. Кем соң ул синең нәселеңнән булачакмы дип Салман әл-Фариси хәзрәтләре сорый да, сездән ди, Салман ди. Ягъни Салман Фариси, фарси кешесе, гарәпләрдән түгел, сездән чыгачак, фарсилардан чыгачак ди. Имам Әгъзам Әбу Ханифа рахматуллаһи алейһи турында ишара кылынганын шуннан беләбез, сахабалар шуңа анарга ишара кылдылар. Һәм инде әнә ул түзеде иң беренче сөннәтне туплады. Ул туплады да шуннан соң Малик ибн Анас, ул вакытта Аузагилар, Лайслар бөтенесе шәкертләренә әйттеләр, әнә Әбу Ханифа иң хәерлесе, белүче, әнә ул, анардан сорагыз, анарга барыгыз.
Ol Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünneti bilen bara. Anın sünnetinde nersesin digeç Kur'an'dan bir şitkede gitmeyi oldu. Hadislerini de ol en kiminde bir 10 sahabeden şol bir nerse bir mesele eytilmegen bolsa kabul etmedi. En kiminde bir 10 sahabeden iştilirge tiyiştip ana şunday hadislerini Allah. Sahabelerinin icmağı bilen birgeleşip hem fikirde bulgan, bir fikirde bulgan şu meselelerine yine koya ala özünün neyine söylegen sözlerine tığa. Hem indi özünün tiresindeki bulgan fakihlarının sözü alar bilen bir fikirlep kıyas kılgan şu kıyasını gına ala başka nerseni kırpmaydı. Şunday derece işte. Ondan sonra gittiler ana. Bütünüsü onlardan öğrendiler. İmam Şafii de onun şakirtinden öğrendi. Hem bugünkü günge kadar Ahmet ibn Hanbel de İmam Şafii'nin şakirtinden öğrendi. Şuşlay bugünkü günge kadar şu duyuşup sünnet bularak ezgine almışkan fikirler bilen türlü kişkinikkine türlü meselelerde, vakt meselelerde türlü kolaşlar bulgan revişte şu dört yöneliş, dört mezhep sünnetini bugünkü günge kadar getirip jetkirdiler. Şuna göre ehli sünnet vel cemaat dip ataldı. Sünnet yolu bilen bir cemaat bilen bara turgan narsa mena şu dört yönelişte bulup kaldı. Bugünkü günde elbette sünnet dip aytip de özleri Kur'an'dan ayetini jılqıp alıp, deginden bundan hadislerini jılqıp alıp, mena min de bit şoşunday revişte Ebu Hanife görmegen iken mena bu hadisni Ebu Hanife yoki Şafii hazretleri yoki Hanbel hazretleri mena bu ayetni görmegen iken mena min toptum deb aytuvchilar var. Qafoy tegiz anday kishilar ayta turgan bolsa, Ebu Hanife kebek 6 yaşta Kur'an yatlasam yoki İmam Şafii kebek 10 yaşta Kur'an yatlasam şoşunda qaynap üssəng 12 sahabelerini görüp de Enes İbn Malik degen sahabeden de Caffar Sadiq degen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in onuğundan dersler alıp da şunday revişte eğer de ilimler alıp 12 yaşında indi ürete başlap şu ilimni 18-20 yaşında özünün okutuşusu Hammad degen ulu alim şunun ornuna kalıp da şunun kadarık jiyip yaşagan bolsan, bek hoş tabi tali 18-20 yaşına kadar yaş bolsan, yoki 50-60 yaşına kadar ulu bolsan, azıp tozup yurdun da ondan sonra Kur'an'ın tefsirinden, teginden bundan elektirdin de qaralı bunu görmegenler iken mezheptekiler, bunu görmegen bilmegenler iken, mene men izlep toptum, qaralı nişip men izlep toptum deb, şu eli aynıp da bitmegen miyinden çıkan fikrin bilen İslam'a fikir kirtirge gerek değil, bu bid'at deb atalar. Bid'atçilerini olağı kızmından, canımdan kitigiz deyip kuvaşakmın deyip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Allah subhanahu teala her bir bizge de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinden ayrılmazsa nasip edip, onun bilen birge cennetil ağlada Allah teala huzurunda bulubuzunu nasip etsin. Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azaban. Allah.